Karim ya Allah, ya Karim ya Allah, ya Karim ya Allah, ya Habib ya Allah, ya Rauf ya Allah, ya Adruf ya Allah, ya Maruf ya Allah, ya Latif ya Allah, ya Azim ya Allah, ya Fattah ya Allah, ya Mannan ya Allah, ya Dayyan ya Allah, ya Subhan ya Allah, ya Aman ya Allah, ya Burhan ya Allah, ya Sultan ya Allah, ya Mustaan ya Allah, ya Muhsin ya Allah, ya Mutaal ya Allah, ya Rahman ya Allah, ya Rahim ya Allah, ya Kerim ya Allah, ya Mecid ya Allah, ya Fard ya Allah, ya Rizr ya Allah, ya Ahad ya Allah, ya Samet ya Allah, ya Mahmud ya Allah, ya Sadiq al-Wad ya Allah, ya Ali ya Allah, ya Ghani ya Allah, ya Shafi ya Allah, ya Kafi ya Allah, ya Muafi ya Allah,